gracias por todo. Muchas gracias. How do I say you're welcome? De nada. Okay. Arigato. It's Japanese. Gracias por todo. Muchas gracias. Do itashimashite te? De nada. いいわね。Arigato. それ日本語だろ。Gracias por todo. Muchas gracias. 천만에는 뭐라고 해? 따라다. 네. Arigato. 그건 일본어잖아. Gracias por todo. Muchas gracias. Ahora qué debo decirle. Está bien. Nada. Arigato. Eso es japonés. Gracias por todo. Muchas gracias. ¿Cómo on dit de rien? De nada. Arigato. C'est du japonais. Gracias, everyone. Muchas gracias. Hey, welcome. ¿Cómo se dice? De nada. Okay. Arigato. Japanese par shift ho gaye. Gracias por todo. Muchas gracias. Cara ngejawabnya gimana nih? De nada. Okay. Arigato. Itu bahasa Jepang tahu. Obrigada por tudo. Muito obrigada. Ela tá muito feliz. Pode levar. Tá bem. Que bom que gostou. É, ela gostou. Gracias por todo. Muchas gracias. Как сказать добро пожаловать? De nada. Okay. Arigato. Это японский. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างขอบคุณค่ะยินดีต้องพูดว่าไง De nada โอเคอาริกาโตนั่นภาษาญี่ปุ่นเต็มที่ขอบคุณมากขอบคุณมากริชาร์ดเดอร์มีนัสส์เอ่ยเริ่มซูนาดาไอ้ตั้มอันอาริกาโตบูญี่ปุ่นจ้ะขอบคุณมากขอบคุณยิ่งตั้งกันเด็กสาวน้อยสาวตา De nada โอเคอาริกาโต Tự nhiên nói tiếng Nhật ai hiểu. شكراً على كل شيء. شكراً جزيلاً. كيف أقول لها على الرحب؟ De nada. حسناً. Arigato. باليابانية.